So, dahil nga kanta, kat inaramid ko, nga rod, nga, para kanya yung amang pirpir di ka na yun itibiyag tito tao nga padayo. Suta kayo Ilocano version Kasla ka anghel no nakasango kanya. Pirpirad siya nakngayam nun nakatalikoda. Wow ha? Jak masinununo agpay suka kanya. Plastik kamet gayam back to back. Anya nga puskul pamdaytan. Nagdidot nakakun kunam. Anya kun kunam pinalawam istoryan. Disduget tupay tanging iwam. Naglaing kano tinalikudan. Dimit ipakat no sinangwanan. Tumpaek tupay sinumbangir nga rupang. Tapno agnatyan katala ibagbagam. Anya nga puskul rupam daytan. Nagdudot nakngakun kunam. Anya kung kunam pinalawam istoryan. Disnuget tupay tangiwam. Naglaing ka nga mangpadakos si padam nga tao yes istorya. Nalaing ka lang no tinalikodan anak. Nya, dapat isango-sango. Nya. Tumpa ang kanya.